Duqv buangh mienh muoz-doic camv oc. Ih hitv yie caux nyei muoc naaiv maiv naaiv gong. Ih hitv yie mbuo daaih ndau naaiv, mbatc mbiauz daaih, ninh yie mbuo zinh nyanc nziaauc naaiv oc. Muoz-doic mangc naaiv oc. Naaiv mienh muoz-doic, ih hitv naaiv yie jangx yie mbuo mbatc duqv mbiauz nyei aqv. Liuz ih hitv naaiv yie caux nyei muoc cuotv naaiv daaih liuz aeqv, yie mbuo buov douz daaih liuz yie naaiv zinh zouv yie naaiv nyanc yie naaiv. Naaiv mienh muoz-doic camv naaiv, yie naaiv yie buov ziex douz nyei aqv. Mbaeqc hiuv naaiv yie zinh mbiauz yie naaiv daaih liuz yie mbuo nyei muoc yie naaiv nyanc. Naaiv ndau nyei muoc naaiv ninh yaac mv haih gorngv waac, yaac mangc mv haiz. Naaiv mbuo zoux hnangv naaiv mbaeqc mbuo zuqc uv mbuox ninh hnangv, mv uv ninh yaac mv hiuv. Yie naaiv gorngv waac hnangv naaiv ninh yaac mv haiz. Oix heuc ninh zoux haaix nyungc mbuo uv, uv nyungc gunv ninh hiuv zoux aqv. Naaiv hiuv naaiv yie zoux ziex aqv, hiuv naaiv an mbiauz deix zinh naaiv caux ninh yie naaiv nyanc naaiv. Cetv mbietv, cetv mbietv. Lauh luv, lauh luv, lauh luv, lauh luv. Lauh luv. Haiz yie mingh lorz zunh zouc daaih laaix yie mbuo i muoz lorz nzoih naaiv nyanc aqv. Lauh aqv, aqv. Maiv diuh hnangv. Nyanc aqv, nyanc aqv, nyanc aqv. Nyanc aqv. Camv, laengz zingh camv baav lienh mienh muoz-doic camv oc. Yie dauh nyei muoc, wuov ndau yie mbuo yie naaiv nyanc gorngv mbaeqc yaac nzengc aqv. Mbaeqc yie ziux taux naaiv mbaeqc liuz aqv. Tov buangh baav lienh mienh muoz-doic mbuo nqaang oc.